gukurikirana yuko ubuzi butangwa hisuzwa amategeko. Ibisata byose by'igihugu hategerezwa gukoreshwa ibibazo ku mugaragaro bikaba suivi, kuko nabona nabwiye mu mahopitali atandukanye mu bitaro vya leta bitandukanye abadiregiteri benshi abantu baraja mu zabukuru agaca yizanira biwe, ugasanga haguma haza biwe mwibanga nta kibazo kigira gikorwa. Je mwana bakarorero je ndiko nakurikirana mu bitaro byitiriwe mu gifaransa byitwa Preseja Charles umuganwa Karoli. Ubu tuvugana hari abantu barenga 12 bagiye mu zabukuru ibanza bigaragara mu umuyobozi wabo agomba kubitamo ariko arakubitamwa abiwe mwibanga nakakarorero twe turakurikirana abimenye yarayazanye umuntu yazaye mu muryango wiwe umuntu mwibanga umuradiographe bega kuzo maradi yakubitaho ugiye gukurikirana tumaze gukurikirana ujejwe logistique iby'imiduga byose n'ubuzima bw'imiduga n'ujejwe magestion na mwene wabo ni bubyara na family umva ntatanga kazi nta fere dofi haba ugiye wese ashiraho uwabo. Ibi bintu tuvyemeye. Umukobwa amaze kuronka umugabo mu Burundi arubahirijwe burya. Umukobwa amaze kuronka umugabo sinovuga ngo ntibahijwe kuko amaze kuronka umugabo acagira uburenganzira bwo gutorana iwabo umugabo ko baca bangana. Ni kuvuga umukobwa yagiye yarose umugabo amaze kuronka urugo uwo ntangora mfise. Ndavuga ati tugume muri ya norme coutume niho nyangatagaza na muntu kuko tubisambuye bishe bisambuye kuko mutahure kandi mvuze yuko abana bakobwa n'abahungu bangana simvuze umugabo n'umugore. Oya umugabo n'umugore bo bafise itegeko bagenga bavuye mikomi cyo bitwa contrat, hari cyo bitwa séparation des biens ou bien communauté des biens guza abatungo cyo kuyatandukanya n'abantu bagengwa n'itegeko kuko ntibavukana. Tuboneyo kandi kubamenyesha yu ibikorwa bikuru ivyinshi zokora bishamanishoto umwaka wa 2026 tuzokora twiyemeje gukora ibikorwa biganisha gukomeza agateka kazina muntu mu mwaka wa 2026 twabakomeje muri ishoto yuko twiyemeje gukora ibikorwa biganisha no gukomeza agateka kazina muntu nugukomeza kugwanira yuko ubutungane bw'u Burundi bukora bwubahiriza agateka kazina muntu kugira ngo akarenganyo n'ibiturire bizacu ubutungane kwigira ibihangange mu kurenga ingo z'ubutungane bihagarara. Dukeneye Burundi mu mwaka wa 2026 dukeneye Burundi bubahiriza amategeko kuri bose. Dukeneye Burundi bwubahiriza agateka kazina muntu, dukeneye kutabona abantu bagarariza ingo za sentare. Turakeneye kutabona mu nzego za administration abantu ingo za sentare ivuga ubutungane buvuga nabo bakavuga ibindi. Turakeneye mu butungane yuko abariyo abafaso n'abagabo n'abashinga ntahe bari bakora batagira iturire bashineza y'umwereke imbere. Mu byo zokora tuzorabira hafi uko ikintu cyose kizohungabanya agateka kazina muntu. Tuzogwanya ihohoterwa ry'ikiremwa muntu aho riva hose. Tuzogwanya abantu bibi by'abene igihugu kwiba amatongo bitwaje ingufu ntibubahiriza n'amategeko. Tuzogwanya amabi afatiye ku gitsina. Tuzogwanya amabi akorerwa impfuvyi. Twagomba tubamenyesha tugiye guharanira ko muri umwaka wa 2026 yuko abana b'abahungu n'abana b'abigeme baronka uburenganzira bungana mu gutorana amatungo ibisigi by'abavyeyi babo. Aho ndatanga karoro tuvyumve neza, benshi bavyumva nabi. Muri ibi byo tuvuga ati umwana w'umwigeme n'umwana w'umuhungu dushaka yuko ibisigi by'abavyeyi babitorana nkuko bavukana. Andataka karori hari abigeme batashaka kugira amahirwe yo kubaka ingo zabo
bakaronka abo bubakana abagabo. Muri ico gihe benshi baragorwa, usanga abavyeyi bamaze gupfa, basaza biwe banashobora kumuha akaruna gatoyi azokubakamo inzu abamo, ndetse n'inzi hari bagaca bayibomora. Urumva yuko mu gatakazi na muntu ibwiza shingiro ry'u Burundi ravuga yuko tous les enfants sont égaux en droit et en dignité. Abana bavuka banganya uburenganzira n'ububasha imbere y'amategeko n'ivyo barekuriwe. Cyo gituma dusha dusaba rero, hariho amasirikire ingingo zifatwa n'inzego zitandukanye. Hariho ingingo yafashwe n'umukuru wa sentare Ntanyuzwa ivuga yuko mu gisagara abana bakobwa n'abahungu banganya. Abana bako mu misozi bitwa miliyari hari mu misozi. Abana bakobwa n'abahungu ngo bisunga imico igiseke. Ico turasaba yuko iyo ngingo ihinyanyugwa isubirwamo, kuko ingingo ntishobora gusubirira itegeko ry'igihugu. Ico turagishaka abantu bihenda abategetsi benshi bafata ingingo ugasanga iyo ngingo bafashe ihonyanga atakazi na muntu igahonyanga n'amabwirizwa makuru makuru y'igihugu. Ingingo nk'iyi ihonyanga byose ngo y'u Burundi arundi bose batoye. Nta mutegetsi umwe ashaka gufata ingingo ifuta icabe n'igihugu batoye bose, cyane ifuta abaseka bene igihugu n'amashinga amateka n'amuza amateka batoye kugasinya. Kirazira mu ngo bafata bazurazira kituro cy'Rwanda tubitandukanye. Amara itandukanye neza nibaze kuvizwe ntavuze. Umukobwa amaze kuronka umugabo mu Burundi arubahirijwe burya. Umukobwa amaze kuronka umugabo sinovuga ngo ntibahijwe, kuko amaze kuronka umugabo acagira uburenganzira bwo gutorana iwabo umugabo ko baca bangana. Ni kuvuga umukobwa yagiye yarose umugabo amaze kuronka urugo wo ntangora mfise. Anavuga ati tugume muri ya norme coutume niho nyangatagazi na muntu, kuko tubisambuye bishe bisambuye ko mutawure kandi mvuze yuko abana bakobwa n'abahungu bangana. Simvuze umugabo n'umugore, oya, umugabo n'umugore bo bafise itegeko bagenga bavuye mikomi cyo bitwa contrat. Haicho bitwa séparation de biens ou bien communauté de biens, guza abatungo cyo yatandukanye. N'abantu bagengwa n'itegeko kuko ntibavukana, bagengwa n'amategeko. Rero batandukanye umukobwa n'umugore, umukobwa n'umusi umugabo acagira amahirwe nisunze ingingo ya 256 y'igitabo kigenga ingo n'imiryango mu Burundi. Kica kivuga iki? Nukuvuga umugabo cyangwa umugore ntashaka ibintu by'umuryango batagira inama no bubakanye adasinye. Urumva yuko ntarimo vraiment ntangoranye. Muguru urumva yuko utarosa amahirwe kuri umugabo nta kantu na kamwe kariho kamukingira kerekana urukundo nawe azobandanya baho, kuko n'umwana w'u Burundi ntawo kwangazwa baho. Cyo turasaba yuko ico kintu tuzogiharanira kugira umwana w'umukobwa nawe ari uburenganzira bwo kwa handi bose, kuko n'umwana n'umurundi cyo kumwe nabandi. Egalite muri umwaka nyene wa 2026 bamatumenyesha yuko mu bikorwa twashize imbere kandi tuzokurikiranira hafi dukurikirane imanza zerekeye amadosiye yote wakimwa muntu gufata ku nguvu, guhagarika abantu no kubapfunga bidaciye mu mategeko n'ibindi byaha biriko mu masena atandukanye y'igihugu cy'u Burundi, kuko harabera biturire. Tuzobikurikirana hamwe tubonye umucamanza yaciye umuntu yakoze vyore agafungirwa ubusa, aha tuzokurikirana tunasabe ko n'umucamanza cy'urubanza rubi ahanwa akugwa no mu kazi. Kandi muri umwaka ikindi tuzokurikirana hafi, tuzokurikirana twongere tuveye cyo bitwa monitoring abantu, tuveye mu makomisariya mu makomine yose, mu busho bw'amakomine 42 agize igihugu cy'u Burundi n'ubusho bukuru bukuru 11 bwiza Burundi. Abantu bafungirwa ubusa n'abantu bahagarikwa bidaciye mu mategeko tuzobikurikirana tubishira habona, n'ababikoze tubishira habona. Umupeja ariko arakora mu mabi ahagarika ndaciye mu mategeko, umumagisa, umuprocureur tuzomushira habona kugira ngo inzego z'igihugu tubishikirize zihanwe by'akarorero. Ntabwo uzabarafunga abantu batabiryamiraho, ndafungura ntawe uzonkurikirana babimenye. No, ufungiye abantu busa igari guhanwa baze basipande. Ibyo byize ko baze basipande, ibyo byize mugari utabikurikiranye tubivuge ntibibaho ntibimenyekana. Arisho torezo bikurikirana nta gufina tuza kuvuga ati kirazira gufungira umuntu busa, kiraza kuvuga umuntu udaciye amategeko.
ufite icyaha sawa nta kwigira yuko muri cyose muri icyo gihe tuzotangwa twatekanije gutangwa n'abashinjwamanza twafashe ko mu mwaka wa 2026 mu byegeranyo bifite muri porogaramu tuzotanga abashinjwamanza ku bantu bagera 37 mu madosiye akomakomeye mugabo n'ahandi tuzobatanga amadosiye mato mato. Turokora ku kindi kintu gihambaye kuvyerekeye gutanga ubuzi mu nzego z'igihugu, ubuzi bwa leta n'ubw'abigenga. Abantu kubona bamenyesha yuko tuzokurikira cyane mu gutanga ubuzi mu gisata cyo kwigisha. Hari amanyanga ku mwaka wese twabikozeko. Twari twamenye yuko bagomba bataye ikibazo bakoresha batanze la forcément bazokora ikibazo batwaye ngo na kura bushake twaravyasi nibataye ikibazo kuko droit au travail uburenganzira bwo akazi kuko ari mushomeri turiharanira umwese ave mu mushomeri ari akazi afite uburenganzira kuri iki nabona bengesha yuko muri arishoto bukira ko ubuzi butangwa hisuzwa amategeko ibisata byose by'igihugu hategerezwa gukoreshwa ibibazo ku mugaragaro bikaba suivi kuko nabona bwiye mu hospital karukanye mu bitaro vya leta bitarukanye abadiregiteri benshi abantu baraja mu zabukuru agacayizanira biwe ugasanga haguma haza biwe mwibanga nta kibazo kigira gikorwa je umwana bakarorero je ndiko nakurikirana mu bitaro byitiriwe mu gifaso byitwa Preseja Charles umugano Karori ubu tuvugana hari abantu barenga 12 bagiye mu zabukuru ibanza bigaragara mu umuyobozi waho agomba kubitamo ariko arakubitamwe abiwe mwibanga nakakarorero twe turakurikirana abimenye yarayazanye umuntu yazaye mu mujyango wiwe umuntu mwibanga umuradiographe bega kuza maradi yakubitaho ugiye gukurikirana tumaze gukurikirana ujejwe logistique iby'imiduga byose n'ubuzima bw'imiduga n'ujeje amagestion na umwene mwene wabo uri bubyara na family umva natanga kazi nta fere dofi ha ugiye wese ashiraho uwabo ibi bintu tuvyemera ibi tukikurwana hari amanyango ntawo kuba bashomeye nabo kurunka buzi igari bose ko barunka buzi ico ngeye tuko turaswimva tuyumvirikirana cyane mu bisata vya leta n'ivyo abigenga nawe ndabamenyesha kandi ko tugwiye gukurikirana cyane muri ibi byo gutakaza bisata vya leta n'abigenga ukuntu abakenyezi bacu n'abigeme ajya ama agence de recrutement batwara hanze igihugu ukuntu abajana n'amategeko tugiye kwapikana hafi turabe neza kuba ruka kuri gusa bataruka kuri gusa ntibaje gucuza bene igihugu bareke leta ibikore nico gito umushanganje w'imigendane hatugiye gukorana kabisa sinzokwitwa umukuru w'igihugu atananiwe ibyahazo bituma umukuru w'igihugu nito mushanganje wa mbere nibafumashe urwego rwa leta tuzorwana rubeho ruruka uko amasezerano abanye n'ibindi bihugu bikogwa ni leta yacu isinya n'ibindi bihugu none kabuki abana b'igihugu bazocuzwa n'abandi bantu akabamadira amadira yahe ari sawa je tubanki mugabo baze gufasha igihugu gusa cyo gituma rero nkeneye iri tegeko mpuzamakungu yitwa Convention internationale des Nations Unies sur la protection de tous travailleurs migrants et des membres de leur famille ubundi bwayisinyeko itere tugomba ko bibahirizwa twumvikana tugomba ko bibahirizwa ndagisubiyemo ntagiye batabyumva ndazi gitura gipfa kuko hari amadiri menshi ni bagomba baso ba telefone sinzovyemera bateza amakontra yabo kuyamanika tubone ko ahuye na norme internationale kuvyerekeye gukinga atakazi na muntu aho nta mpuwe nzokurikirana kandi mu ishoto yuko nta jase nimwe tuzokwemera gisuba gupfunga umuntu avuye hanze ngo amufunge mu cumba ngo umugabo we atabambye bamwe ngo umugabo we yavuze tumubikire ngo saza bafikiye intu ngo camugubiza mbe nta mujyana afise mwe mu rugusha ntituzovyemera hari abava hanze avuye hanze acamupfunga za aho komeza gise aho telefone bapfunze ngo bashise bamfunga ntibizokunda babije mu babizi uburenganzira bw'umuntu bubahiriza muri hose kandi tuzokwika nuko abariko barahoterwa hariya mu bihugu bari mu vya Omani babakorerwa mabafate ugitsina bapfungirwa yose bikurikira kugira ngo tugwane leta sinyane kontra n'ivyo bihugu ndetse amashira mpuzamakungu akurikirane abarundi bacu bubahirizwe n'ivyo bihugu za Tanzania za Malawi n'ibindi bihugu tuzogwana kugira ngo kameme iri yicwa rubozo
rw'abarundi nka Tanzania hari umuntu yishwe Kigoma bazi ngo umurundi ari barakubita abapolisi barica. Ilifo ko leta yacu tubikorera ko ikabihagarika kugira bigende neza. Nico gituma mu kurangiza bikuru n'ivyo tuzihanganira ngo tunume ntibaro tunumisha. Tugomba yuko atakazira mu kubahirizwa kuri bose, tugomba yuko ingingo zifashwe n'ubutungane muri umwaka zubahirizwa, kumva kuko izina ryitwa igihangange mu kurenga amategeko kivaho. Dushaka yuko habe ico bitwa ubutungane kuri bose, ko zateka kazi namwe kuri bose, demokrasi kwisha no kwizana umurundi wese ndetse n'umunyamahanga ari ngaha mu vyo no mubiwe, kuko bashimye na leta n'umukuru w'igihugu nivyo ashira imbere. Nawe imidongo zitabereye ivaho twarakurikiranye, nabonye n'umugambi w'ubutegetsi nawe userukira baravyemera. Abo n'amahirwe natwe uruhara rwacu gukurikirana ivyo bavuga, dukomba ivyo bavuga, amajambo bavuze mu gikorani bayubahirize, kuko dushaka ko tumera nk'abandi bakera ngo muramvuriza ivyo mvuga nimure ivyo nkora. Tuzokurikirana turora ivyo bavuga, cyo dukurikirana ivyo bakora ko bihuye. Murakoze.